Yes, reka nongere nk'ikaze nkushimire we kandi tugenda tubana umunsi ku munsi makuru tugenda tukugezaho amakuru abagaruka ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Amakuru yacu turahera hano mu Rwanda tukubwire ko Perezida Paul Kagame yakiriye umuyobozi wa komisiyo ishinzwe ubutasi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Naho tukiri hano mu Rwanda amakuru yacu turakomereza mu karere ka Gisagara. Imvura yaguye ari nyinshi imaze kwangiriza byinshi cyane birimo amazu y'abaturage ndetse n'ikiraro kiri muri ako karere ka Gisagara. Naho tukiri mu Rwanda kandi turaza kugaruka ku kuntu u Rwanda rwatangaje ko rwishimiye imishikirano igiye kuba yakorwa hagati y'igisirikare cya M23 ndetse n'ingabo za leta arizo FARDC. Amakuru kandi turakomereza hanze y'u Rwanda aho General Muhozi Kainerugaba akaba umugaba w'ingabo za Uganda yatangaje ko ingabo ze ziza gufata umujyi wa Kisangani, ibintu bitakiriwe neza n'abantu benshi bamukurikira ku rubuga rwa Twitter. Naho wahoze ari senateri w'Ububiligi yavuze ku maherezo ya Goma na Bukavu nicyo amateka azibukira ku miryango mpuzamahanga yakomeje kwirengagiza ukuri kuba muri iyi ntambara ya 23 ikomeje guhangana muri gisirikare. Amakuru kandi turaza kwasoreza mu gihugu cya Canada aho Canada yahise itegura amatora yihuse nyuma yo kubona ko Trump hari migambi arimo kuyitegurira mu hazaza, yahisemo guhita rero ikora amatora. Amakuru yacu ni nyuma y'aka kananga. Reka nk'ikaze amakuru yacarambuye amakuru tugiye guhera hano mu Rwanda aho Perezida Paul Kagame yakiriye umuyobozi wa komisiyo ishinzwe ubutasi mu nteko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Paul Kagame kuri wa 21 Werurwe 2025 yakiriye umuyobozi wa komisiyo y'inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika ishinzwe ubutasi n'ibikorwa byihariye by'igisirikare na wundi ni Dr. Ronnie Jackson. Ubwo perezida yakiraga Dr. Jackson n'abamuherekeje yari kumwe na ministre w'ingabo Juvenal Marizamunda, umuyobozi w'urwego rw'igihugu gishinzwe umutekano perezida n'iperereza NISA Aimable Havugiyaremye n'umuvugizi wa guverinoma Yolande Makuro. Ibiro by'umukuru w'igihugu Village Urugwiro byasobanuye ko Perezida Kagame na Dr. Jackson baganiriye ku bufatanye busanzwe hagati y'impande zombi no guteza amahoro imbere mu karere. Dr. Jackson n'abamuherekeje bagiriye uruzinduko mu Rwanda mu gihe umutekano wo mu karere ka Afrika y'ibiyaga bigari utameze neza cyane cyane mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Leta ya Kongo ishinja u Rwanda guteza umutekano muke, gusa rwabihakaniye kure rugaragaza ko ari ibirego bigamije kuyobya umuryango mpuzamahanga kugira ngo utita ku mpamvu nyirizina, impamvu muzizi ikibazo kiri mu miyoborere mibi imaze imyaka muri DRC. Ishingiye kuri ibi birego, leta ya DRC isaba ibihugu birimo Amerika gufatira u Rwanda ibihano, gusa rwagaragaje ko iyo ibihano biba byakemura ibibazo cyane cyane by'umutekano muke mu karere kaba kamaze imyaka myinshi gatekanye. Ni mu gihe kandi ubuyobozi bwo muri DRC bukomeje kuganira n'abo muri Amerika babasaba gufatira u Rwanda ibihano kugira ngo bagirane nabo amasezerano y'ubucuruzi bw'amabuye y'agaciro. U Rwanda narwo rukomeje ibiganiro. Minisitiri w'ububanyi n'amahanga n'ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungirehe aherutse kugaragariza ikinyamakuru Le Monde ko Perezida Kagame yaganiriye na Minisiteri y'ububanyi n'amahanga ya Amerika iyobowe na Marco Rubio kuva ibya masezerano yatangira kuvugwa. Ati nta kigaragaza ko Amerika yiteguye kwemera aya masezerano. Amerika ni umufatanyabikorwa w'u Rwanda kandi Marco Rubio yavuganye na Perezida Paul Kagame kuva iki kibazo cyatangira.
munyemerera amakuru yacu tuyakomereze mu karere ka Gisagara aho abaturage basenyewe n'imvura nyinshi yaguye ikaba yangirije ibirimo amazu ndetse n'ikiraro cyaho muri ako karere. Imvura yaguye guhera saa 9 z'urukerera rwo kuri uyu wa 23 Werurwe 2024 yangije ibikorwa bimwe na bimwe muri Gisagara birimo inzu ndetse n'ikiraro kiri mu gishanga cya Nyiramageni hagati y'imirenge ya Mamba na Musha. Iyi mvura yangije inzu z'abaturage n'ikiraro kiri hagati y'imirenge twavuze haraguru. Amakuru rero yatanzwe na service ishinzwe ibiza mu karere ka Gisagara avuga ko kugeza ubu bamaze kumenya inzu 7 z'abaturage zasenyutse mu murenge wa Mamba na Gishubi. Muri izo nzu harimo iy'umugore w'imyaka 42 ufite abana 5. Inzu yaguye ariko ntawe yaguyeho, none umuryango wabaye ucumbikiwe mu baturanyi. Harimo n'iy'umugabo w'imyaka 53 yo igisenge cyagurutse hangirika amabati 20 kandi iyo nzu yarituwemo n'umuryango w'abantu 7. Ibweya mu mudugudu wa Gatobotobo ho mu murenge wa Ndora naho hari abaturage bagaragarije itangazamakuru ko baraye batewe n'amazi mu nzu yaturutse mu ngo ziri ruguru yabo. Ayo mazi yinjiye mu nzu 3 arengera imyaka ndetse yangiriza na bimwe mu bikoresho byari mu nzu. Igikoni kimwe kirasenyuka. Urebye ayo mazi yateye mu nzu biturutse kubahinze haruguru y'izo nzu. Amakuru rero akavuga ko aya mazi ari menshi ndetse yangirije bikomeye cyane izo nzu ndetse akaba hangirijwe n'ikiraro cyari muri ako karere. Abashinzwe imicungire y'ibiza ndetse n'ubuyobozi bw'akarere bakurikiraniye hafi byangijwe n'ibibiza kugira ngo ababisigiwe barebe ko bakora ibarura bakamenya ibyangirije. Tukiri mu Rwanda kandi u Rwanda rwakiriye neza igikorwa cyo guhagarika imirwano hagati ya M23 ndetse na FARDC. Leta y'u Rwanda yatangaje ko rwakiriye neza icyemezo cy'ihuriro AFC M23 cyo gukura ingabo zaryo muri teritwari ya Warikare hamwe n'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Kongo FARDC cyo guhagarika ibitero bigabwa ku mutwe wa M23. Ni ibyemezo impande zombi zafashe kuva kuri wa gatandatu tariki 22 Werurwe 2025 hagamijwe gushakira agahenge n'ibiganiro byo guharanira amahoro arambuye mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Kuri iki cyumweru tariki 23/2025 nibwo Leta y'u Rwanda ibinyujije mu itangazo ryashizwe ahagaragara n'ibiro by'umuvugizi wa guverinoma yatangaje ko yakiriye neza iki cyemezo. Ni itangazo rigira riti u Rwanda rwakiriye neza itangazo rya M23 ryo gusubira inyuma abarwanyi bayo bari baherereye mu gace ka Warikare bakaba bagiye gusubira inyuma mu rwego rwo gushigikira inzira z'amahoro ziri kugeragezwa. Muri iryo tangazo bavuga ko Leta y'u Rwanda yanakiriye neza icyemezo cy'ingabo za FARDC na Wazalendo cyo guhagarika ibi bitero bikomeje kugabwa ku nyeshyamba za M23. Bakavuga rero ko babyishimiye ndetse ko babona ko ari intambwe ikomeye ikomeza guterwa iganisha ku biganiro nyuma y'uko M23 yari yabanje gutera intambwe ya mbere ivuga ko yikuye muri utu duce twa Warikare. Amakuru yacu rero reka tuyakomereze hanze y'u Rwanda. Yitwa General Muhozi Kainerugaba ni umugaba mukuru w'ingabo za Uganda yatangaje amagambo yakuye benshi umutima ubwo yavuga ko ingabo ze ziza gufata umujyi wa Kisangani, ubwo avuga ingabo za UPDF. Amagambo rero yakuye abantu benshi umutima. Umugaba mukuru w'ingabo za Uganda akaba n'umuhungu wa Perezida Yoweri Museveni kuri iki cyumweru yatangaje ko ingabo ze cyangwa M23 zishobora kwinjira mu mujyi wa Kisangani
wo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu minsi ya vuba iri imbere. General Muhoozi mu butumwa yanyujije ku rubuga rwe rwa X cyangwa se former Twitter yavuze ko ingabo za Uganda cyangwa M23 zishobora kuba ziri mu mujyi wa Kisangani mu cyumweru kimwe gusa. Ni ubutumwa bwaje gukurikira ubundi bugira buti nakiriye ubutumwa bwinshi bwa WhatsApp bw'abaturage batuye Kisangani. Ejo tuzafata uyu mujyi niba Muzehe Museveni abitwemereye tuzarwanira kubohora uyu mujyi wa Kisangani. N'ingabo za UPDF yabwiraga avuga ko ari ingabo z'Imana, ati ingabo z'Imana ziraje. Kisangani ni umujyi wa 4 wa Kongo uzwiho ubucuruzi bw'ibintu bitandukanye, by'umwihariko ukarangwamo ibirombe by'amabuye y'agaciro kimwe n'umujyi wa Lubumbashi. Mu gihe M23 cyangwa ingabo za Uganda zaba zinjiye muri aka gace, byasubiza inyuma intambwe igamije guhosha imirwano yari imaze kugerwaho. Kugeza uyu munsi M23 yamaze gufata igice kinini cyo muri Repubulika muri Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Amajyepfo. Uyu mutwe mu mpera z'iki cyumweru watangaje ko warekuye umujyi wa Walikale ku mpamvu zo kubahiriza ibiganiro by'amasezerano y'amahoro. Munyemerera amakuru yacu tuyasoreze mu gihugu cya Canada, aho bamaze Canada mu matora yihuse kubera Perezida Donald J. Trump. Nyuma y'iminsi 10 gusa arahiye kuba Minisitiri w'Intebe wa Canada ku itariki ya 14 Werurwe 2023. Mark Carney yatangaje amatora yihuse azaba kuri itariki ya 2 Mata 2025. Iyi myanzuro yaje nyuma y'igitutu cy'ibihano by'ubucuruzi Perezida Donald Trump yashize ku bicuruzwa bya Canada ndetse n'amagambo akakaye avuga ko Canada ikwiye kuba leta ya 51 ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Perezida Trump yongeye ibihano ku bicuruzwa bya Canada bitera umwuka mubi hagati y'ibihugu byombi ndetse bigira ingaruka zikomeye ku bukungu bwa Canada. Mu rwego rwo gushimangira ubuyobozi bwe muri ibi bihe bikomeye, Mark Carney yahisemo gutumiza amatora yihuse kugira ngo abishimangire ndetse anagira icyizere ko igihugu cya Canada cyamaze kuba cyamushyigikira, ubwo ndavuga abagituye. Ni amatora rero atarimo kuvugwaho rumwe uyu munsi biturutse kuko bamwe bumva ko ibyo Donald J. Trump akaba perezida wa Amerika uyu mwaka yavuze ari ukuri. Ndagushimiye wowe tugenda tubana umunsi ku munsi, ni amakuru tukugezaho amasaha 24 ku yandi. Mwifuriza kandi kugira ibihe byiza. Ngushimiye nkubwira ngo komeza ugira umunsi mwiza, komeza urushaho kugubwa neza. God bless.